Imaynalla kasaykichej walejllachu? Uj kusiy sapa ujniykichejpaj kachun kunan día Diospaj qhelqasqanta kicharinanchejpaj. Jinataj kunan día devoción matutinanchej anchatapuni noqanchejtaqa k'amiykuspa kasawanchej, chantapis kallpachasawanchej sinchita sayanapaj Diospaj qhelqasqanpi. Jinallataj kunan día apóstol Pablo niwanchej kay jinata. Chaypaj munasqa hermano, hermana, wawqe masiy, mask'anachej tiyan maychus kasan kay Primera de Tesalonicenses 4 chantapis 17 chijllasqan nina jinata. Chaymantañaqa noqanchej kawsasajkunaqa paykunawan khuska phuyusman oqharisqa kasunchej Señorta taripamunanchejpaj pata wayrapi nispa. Arí munasqa hermano, hermana, sapa ujninchej oqharisqa kasun Señorninchejta rikurispa. Imaynatá qayna nerqanchej icharí? Primero maychus wañorqanku Señor Jesucristopi, paykuna oqharikamonqanku kawsayman nispa. Chantaqa noqanchej kay pachapi pichus kawsasanchis chayqa noqanchej kaypeqa oqharisqa kasun wayraman Señor Jesucristowan khuska tinkunakunapaj. Kayqa uj jatun esperanza kachun sapa ujninchejpaj. Chaypajqa munasqa khuyamasi, kay kikinta ruwanapaj oqharikunapaj Señor Jesucristo jamojtin noqanchej creenachej tiyan Diosninchejpi. Kawsayninchejta, parlayninchejta tukuy imata payman churana tiyan makisninwan, jinataj munasqanman jina kawsanachej tiyan. Mana chayllachu munasqa hermano, hermana, noqanchis pikunachus yachanchej kay sut'i willayta, noqanchej predicanachej tiyan, willamunachej tiyan mayqenkunachus niraj yachanku kay misk'i willayta. Chayrayku makisninchejpi kasan icharí willay runamasinchejman apay kay k'acha mensajeta, chantapis devoción matutina t'ukuy chaspa nin kay jinata. Sapa ujninchispis ruwana tiyan llank'aspa, chantapis purispa, kay pachapi predicaspa Diospaj evangelionta. Paykunaqa yachananku tiyan kay mosoj willayta, maychus niwanchej Señor Jesucristo kutimonqa watejmanta, qanta noqata tukuy llakiymanta apawasun uj k'acha lindo wasiman, maypichus manaña kanqachu nanay waqay nitaj nima phutiy kanqañachu nispa. Chaypi kawsaspa kasun, pero sinchita sayana tiyan Diosninchejpi. Tapuyki kunan día, qan chaypi kay munaykichu? Arí, noqapis chaypi kay munani munasqa khuyamasi. Chay esperanzawan kunan día kawsaspa kana llank'arina tukuy kusiywan kunan diapi.